Gudde Moien! Hei erëm bei Sicona Kids. Nodeems mer eis gëschter e Cocktail gutt schmaache gelooss hunn, bleiwe mer dës Woch beim Thema d'Natur erliewe mat alle Sënner. Haut gi mer mol raus a mir lauschteren mat eisen Oueren, wat mer alles vu Geräischer héieren. A meng Aen zou, meng Ouere grouss op. Ech héiere Villercher, ech héieren awer och eng Maschinn, ech héiere meng Kanner. Also esou richteg roueg hei a mengem Gaart ass et net. Dofir huelen ech iech elo mol mat raus an de Bësch. Ech hoffen, do ass e bësse méi roueg an ech kréie méi Naturgeräischer mat. Ah, wat e Genoss hei a menger Hängematt. Hei héiert dat sech scho ganz anescht un. Hei kritt ee wéinstens d'Naturgeräischer mat, Villercher, déi päifen. Dohanne war grad eng Dauf. Hei si puer Meesen. Déi wunnen iwwregens hei an hirem Nistkasten. Hei kann een am Fong e flott Spill maachen. An dat Spill, dat heescht Geräischelandkaart. Fir meng Geräischelandkaart huelen ech einfach e Stéck Pabeier an ech zeechnen an der Mëtt, do sinn ech. Voilà. Droen ech an a menger Kaart, wou ech ronderëm mech hei an der Mëtt iwwerall Geräischer héieren. Deen hei Villchen, deen héieren ech permanent. Natierlech kënnt Dir déi Kaart och vill méi schéi maachen a mat verschiddene Faarwen, vläit och nach präziséieren, wat sinn d'Naturgeräischer. Eng Geräischelandkaart gesäit esou aus. Voilà, sou vill zu eiser Geräischerlandkaart vun haut. Wann der déi mat engem zesumme maacht, kënnt der och ënnertenee vergläichen, wéi deem seng Kaart ausgesäit. Vill Spaass beim Nomaachen! Bis dann!